Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ya acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel. Mamuare engka manekki pada napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nala disi-disi ajjappa-jappa tentuna, napada engka manekki siruntu pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca ya memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Ayo tallupai sessureng, pasti mata jari teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengkaki najajingi tentuna baca-baca. Jadi untuk sessurekki ya pura subscribe Lisa Ridwan atau share ina bagikangi lo Facebook na Instagramnya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Buat pendatang baru, aja tallupai sessureng ya subscribe Lisa Ridwan Channel dan tolong komentar di bawah ya, yang penting komentar sopan sessureng atau komentar makkiade, nasaba ya metto itu memang makkiade e memang perlu untuk maneng sessurekki ya makkomengnge madeceng-decengi maneng. Dan tentunna untuk sessureng pasti mata jari teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nasaba engkana paddisseng-paddissengnge ya memang baca-baca nalaki ya laki tasseddi untuk sinna marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, mamuare pada engka maneng barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentunna ya elo e mappemmalingi baca-baca atau elo mappabbarakka sessureng, ya tolong kirimkan di nomor rekening atau donatur yang mau masuk di nomor rekening kami gunakan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi upakkolingi 48810101365653 7. Jadi nomor rekening sessureng. Jadi makkukkue sessureng kasi baca-baca lo walaki, iyanaritu baca-baca untuk eru-eru balu, mamuare engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi pasti mata jari teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengkaki nalang adisi-disinna jappa-jappang. Jadi passingkatni bicara sessureng, iyaro baca-bacane he, tata cara sessureng, nakko purani tattimpa balutta, tasappuruni, tapi tapalecengi nyawata, nappa tata nappasa takketellu atau akki nyawata sessureng, nappa tabaca makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Silibiningeng aseng manyamemmu, eru pakkitanna, mangelli gerru-gerru eru, cappa matanna tau makkitae. Makanja naita balukku, namanyameng mangelli. Natare pakkita, wala kita, karena Allahu Akbar, Ar-Razzaq, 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 barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng baca-baca pessurekki, iyanaritu eru-eru balu, mamuareki engka nabarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan melo dampakka maraja sessurekku engka ada tappasala, saya selaku admin minta maaf nasaba to biasa mi de nalupu daripada kekhilafan dan kesalahan. Jadi melo dampak pole cappa gemme lepettu cappa aja takku engka ada tappasala sessureng, addampa-dampaki. Saya selaku admin undur diri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.